Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Eki afta evel Ukraina Ortodoks Kilsesi Tomosnı aldı. Ukraina devleti bu vaqianı asırlarca bekledi ve tarihiy dep saya. Amma Ukraina musulmanlarına bunıñ tesiri barmı ve musulmanlar bu vaqiağa nasıl davranmaq kerek, bu ve diger suallerge cevapnı Qırım musulmanlar idaresiniñ başlığı müftiy Ayder oca Rustamovdan almağa tırışacaqmız. Hoş keldiñiz, Ayder ocam. Hoş buldıq. Birinciden, yani birinci sualge keçmege isteyim. Musulmanlarğa Tomosnıñ bu vesiqa olaraq bu vaqianıñ nasıl tesiri bar ve nasıl davranmaq kerekmiz? Auzubillâ, bismillâ, vessalâtu vesselâmu alâ rasulillâ. Elbette ki, bu vaqia, adisege biz çoq quvandıq. Elbette ki, bu hristian mahsus bir mesele, vnutrikonfessionalnıy dialog, bu, yani bizni teren, işte, olsun aqaid meseleleri bizni musulman olaraq ilgilendirmey, amma Bunı biz muvafaqiyet qazanamız ve aytamız ki, bizzat men aytam, nasıl işte altın devirde Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında sahabeler nasıl quvandı, rum, rumlar, vizantiytsi, rumlar ğalebe qazandılar, sasanitlerni yendiler bir cenkte. Ve bu aqqında Allahu subhane taalâ Rum suresinde atta bile işte ayet, ayetler yiberdi, indirdi. Ğulibatir-rum, rumlar yenildi, yani onlar başta savaşlandılar sasanitlerden, perslernen ve işte qaybettiler. Fi adnal ardı ve hum min ba'di ğalebihim seyeğlibun, Allahu subhane teala ayta, fi adnal ard, yaqın bir yerde, şimdi tefsilâtlarğa kirmeyik, tefsirniñ tefsilâtlarğa, ve hum min ba'di ğalebihim, yani olar Qaybetkenden soñra qazanacaqlar. Yani sasanitlerni, perslerni yeñecek. Ve Alla subhane taala soñra ayta ki, Yevmeizin yefrahul mu'minun. Yani daa ayetler anda bar, amma qısaltmaq içün, yani o künde Alla subhane taala ayta ki, müminler quvanacaqlar. Ne içün? Çünki bu işte muvafaqiyet Musulmanlarğa, işte nasıl aytayım, musulmanlarnıñ menfaatına yaqın edi ya da bir yolda edi. Onıñ içün biz, hususan, Qırım milleti olaraq, qırımtatar milleti olaraq, duşmanımız bir. Men atta işte Feysbukta öz saifemizden işte tebrikledim bu hususta. Bu muvafaqiyet, kerçek ki muvafaqiyet. Elbette ki, işte şimdiki vaziyette bizzat Ukraina devletinde diniy ve siyasiy meseleler ayrı, amma din ve siyaset bir-birinen işte bazı yerlerde bağlanalar. İşte bu bağlantını biz mında köremiz. Bu qazançnen Ukraina devleti kerçek mustaqilligini qazandı ve quvetleşti, işte Rusiye devletine qarşı mucadele etmege. Ve elbette ki, biz buna quvanamız. Endi buña baqqanda, yani ortodoks hristianlarnıñ diniy idareciligi, demek, Moskvanen bağlı edi. Şimdi mında sual peyda ola, ya musulmanlar bu duşman devletinen bağları barmı musulmanlarnıñ ve, misal içün, Qırım idareciliginiñ bağları bar edi, belkim de? Bilemiz, işte, anda Qırımda, ne yazıq ki, işte, Din adamlarnı, adamlar o devletnen işbirligi yapa ve elbette ki, bu doğru degil. Bunı biz kerçek manada öz sözlerini aytsaq, bu satqınlıqtır. Çünki bu er şeyni biz qırımtatar, musulman halq olaraq işte buna milliy maqsatlarımıznı, milliy hedeflerimizni Ögümizge köre baqmalımız. Bunı biz doğru körmeyik, çünki bu devlet şimdi nasıl 1783 senesinden belli. Yani atta o zamanlardan sürgün ete edi bizim halqımıznı, şu ana qadar, şimdige qadar bu sürgün devam ete. Sade ne deñişti? İşte bu sürgünliğin tarzı deñişe. Devir deñişe, zaman deñişe ve elbette ki, işte usullar da, sürgün usulları deñişe ve atta bile cenk usulları deñişe. Onıñ içün aytalar gibridnaya voyna, gibrid bir şekilde bir cenk, gibridnıy, gibridnaya deportatsiya, gibrid bir şekilde sürgünlik. Çünki anda bilemiz ki, Qırımda bizim halqımıznı qorqutmağa çalışalar ve öz isteginde ana toprağını, ana yurtumıznı terk etmege mecbur etmege çalışalar. Bu, işte, bunı nasıl buna tarif etmege mümkün? Bu sürgün, sürgün siyaseti. Şimdi endi Ukraina hristianları muhtar oldı ve bu musulmanlarnen ve hristian arasında munasebetlerge bir de bir tesir etermi, yani bu vesiqa, yani tomos? Elbette ki, ete. Bu epsini, yani bir kontekstte baqmağa kerek. Aslında Rusiye devleti, Rusiye kilisesi bu Ukraina ğalebenen çoq qaybetti, çoq. Atta bile öz siyasetlerini, din siyasetlerini qaybetti. Olarğa tesir etecek, olarnı zaaflatacaq, olarnı aciz qılacaq çoq şeylerde Bizim duşmanımız aciz olsa, zaaf olsa, biz ne içün quvanmayıq? Elbette ki, quvanacamız. Şimdi endi Qırım aqqında aytsaq, Qırım ayrı olıp çıqtı, afsus ki, qoparıldı Kiyevden. Ve, elbette, mında olıp keçken vaqialarnıñ da tesiri biraz başqaca ola qırımlılarnı, Qırım cemaatçılığına. Yani bu vesiqa peyda olğanına Qırımlılarğa nasıl tesiri bar? Asılda, belki de bir hususiyetleri, bu tesirniñ hususiyetleri bardır. Men añlağıma qadar, men bazı insanlardan körüşem, danışam, aqıl, işte, yürsetem, hristianlarnıñ arasında. Yani vaziyet nasıl edi evelden hristianlarnıñ arasında? Aslında bu cevaplarğa, işte, hristian din, işte, adamları cevap etmege kerek. Amma, yani, böyle, işte, taraftan baqqanda, men bunı böyle köre edim. Yani, atta olar, işte, nasıl aytarım, tekfir, yani, dinden çıqara ediler onı. Elbette ki, şimdi tamamen vaziyet deñişti. Şimdi bağışlañız, belki añlamadı sualimni, yani qırımtatar milletiniñ, yani milletine tesir etemi ya da yoq, yani musulmanlarğa, Qırımdaki olğan musulmanlarğa? O, cevabı aynı o zaman cevabı. Elbette ki, qırımtatar milleti em mında, em anda quvanacaqlar bu meselelege. Ne içün? Çünki bu qazanç Ukrayina kilisiniñ qazançı, qazançı Ukrayina devletini quvetleştire. Demek ki, mücadelemizge daa, işte, daa çoq faktorlar bağışlay bizge, milliy areketlerimizge, öz milliy maqsadlarımızğa irişmege. Ve nevbetteki sualime siz endi yayınımıznıñ başında cevap bergen ediz, amma ep bir bir nasiat olaraq cevabıñıznı eşitmege ister edim. Yani hristianlar musulmanlar içün yani ahlül kitap dep sayıladır ve buña oşağan ğalebelerge biz nasıl davranmaq kerekmiz? Aytqan kibi, men aytqan kibi, mına ne qoşmağa mümkün, ne azaltmağa mümkün. Bizim şimdilik bizim duşmanımız bir, bu Rusiye. Ve tarih tarih boyunca Ukrayina milleti ve qırımtatar milleti er daim beraberlikte mücadele ete ediler bu rus imperiyasınıñ qarşısına. Ve elbette ki, bu kontekstte Ukrayina kiliselerge, qazançlarğa biz quvanacaqmız. Amma inceliklerge, tefsilâtlarğa, hristian meselesine, ahlül-kitap ilâhre, bu, bu mesele ayrı bir mesele. Bu meselege sade siyasiy kontekstte baqmaq kerek, sade. Ve soñki sual, Aydar ocam, ve pek müim. Şimdi nasıl yazılmasa da, hristianlar, yani hristian kilisesi, ortodoks kilisesi devletnen ep bir bağlıdır. Mında sual endi, musulmanlarnıñ diniy idareciligi nasıl bağları bar devletnen? Şimdiye qadar bizim idaremiz resmiy olaraq qayd etilgen bir müessese, bir qurum. Bu birinciden. Ekinciden, bütün biz, işte, faaliyetimiz, areketimiz Milliy Meclisnen beraberlikte ve Milliy Meclis, bilemiz, o Milliy Meclisniñ belli bir menzili, derecesi bar Ukraina devletinde. Elbette ki, bu bağ sıqtır. Amma bizim içerideki faaliyetlerimiz, elbette ki, kimse qarışamaz, çünki er bir teşkilât, onıñ istiqlâli olmalı, yani mustaqilligi olmalı. Öyle olmasa, o, demek ki, bir yañlışlıq bar. Men böyle qıymet kesem oña. Onıñ içün biz, yani, diniy işlerinde, öz diniy işlerimizde biz mustaqilmiz, amma siyasiy kontekstte biz bağlımız. Çoq sağ oluñız, Ayder ocam. Yazıq ki, vaqtımız endi soñuna keldi. Ve, sayğılı seyirciler, bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ idaresiniñ başlığı Ayder oca Rustemov bulundı. Biz sizlerni bu daqqağa, biz sizlernen bu daqqağa sağlıqlaşamız. İmanıñız qattı olsun, sağlıqnen qalıñız.